Ya. Kayaknya Ai dong menang lai. Dong paling kompak yang merah-merah terus ya. Iya, masuk. Orang su pemanasan. Ayo. Siapa? Si dia bicara banyak. Memang, memang. Mana? Weh, sapa yang bilang beta seng pasangan dengan tua? Hah? Tahu di mana? Hah? Sapa yang bilang? Pokoknya ada seng bisa, seng bisa, seng bisa, seng bisa, pasti keluar. Barang kecil sih mau. Sini dulu, bos, bagus-bagus. Lama tarik tangan nih. Sorry. Kalau tinggi. Bagus. Aduh, sorry, kawan ini. Berapa? Masih sama jangan ketawa. Aduh! Sorry, sorry, sorry. Wasit. Sial, eh. Coba. Masuk. Tidak pas dengan tempat sini kamar. Selama ini bisa ada sisa. Atau ternyata, beta, beta, masa, pasal, barang bisa, terima kasih banyak, ya, beta baik. Kan dulu. Ya. Di sini, sama-sama. Tinggi. Iyo.